Lord. So e whaingo whia un tātou tala noa, o te alofa. E fo isi pese, masan pese rau kesusan, I love you, Lord. And I lift my voice. O alava ko inga style, o ako inga mea, ai o lo su e mai ale upo le atua. Le moni ma le whamaun. So mo tātou lava ia le au o tātou lo, e le te whesilingia le atua mo tātou, o tātou loa o le atua o le alofa lava ia. He first loved us. So wai o ia lava ni mua la whamai, mai ua tātou mautino le atua ia, ma lofa mai ane atua. Ai, o le ngara uenga le whai, o le tangata. O le tangata po le ale tani atu o le tangata i le alofa o le atua. O le autua atoa sa whaasoa i le tae hao ina ia auna i manu malo hina i tātou le leanga. Ai o tātou manu malo hina leanga i le lei. Se upu whaingo fie ia mawhai o na whaato i lalo leanga i le lei. Amen. Na o whaasoa ina ma o whamatala ina se tasi o whaupunga sa whaistasi whaiwhiau. E whapea whaupunga e whapea tania na whaiwhiau na whai mai. Returning hate for hate multiplies hate. Adding deeper darkness to a night already devoid of stars. Mai o le tau i atu por tui na atu o le leanga i le leanga. Ia po le ino fo le ino e le eise me to se ngā o le whaaputele ai o le. Ngā o le whaatele ai o le ino whaatele ai le ita. Whai mai. E whao popo ai le pongi sā maa ki lengi pongi sā. Bova wa ilmo mo le pongi sā fo le ua lengi whetua le langi ari ari. E whapena uma e koe whao popo koe pongi sā i se po ua lengi whetua. E le whao punga whapea sā ma whaiona ona whamanuia i ale atua e lo loto. Ona o le tala Iesu le sau whai upu i le mata upu e sfuma lua tu se mātai whai polusu ma leonu. Whai mai, e le ma whai e sātani o na turi sātani. E le mwhai sātani o na sau tu ma turi sātani. Le wingo le whamtalanga na, e le ma whai e le pōngi sā o na whāto i lalo le pōngi sā. E le ma whai e le pōngi sā o na turi le pōngi sā. Nā o le maa malama e mwhainga whai e le mea ngā. Nā o le maa malama e susulu atu le pōngi sā. Ma maa malama i pōngi sā. So e le ma whai le pōngi sā o na turi le pōngi sā. Se wanga nā o le maa malama. Darkness cannot drive out darkness. Only light can do that. Hate cannot drive out hate. Only love. Whailo tua oi, love. Love. Only love can do that. E mawhai, wanga o le alofa e mawhai o ngā. Whātou ila lohina ino ma le hita ma le whasiesia ma le a. Ai ole onga lea e maua mai i le Roma suma lua whai upa hiwanga i luas fulu. Ai au le whai upa lua suma tas. Hallelujah. Lea la iai lea onga le sa whatiro tau. So nei fwile le fiafi. Ole so onga ni nei. Vaenga lua ni nei o le mata upu lea. The marks of a true Christian. O ia lo ai Kirusiano moni. E iai whai longa i lo hai. So e tangata umala, e mawhai a tangata o na tau ia o Kirusiano. So e, ia, o fo Kirusiano. O tata uma o Kirusiano. Na me lo e Kirusiano. O, ko anga ka maloko. Na me lo e Kirusiano tangata, ele misi se lotu. So ele o ina e whana ua se Kirusiano moni. O wha i longa i loa hai Kirusiano moni. Pea o tala Iesu, e i loa le la au, i ona fua. Po le arko i ngā ola i la au, ma whala pea o le pulu le tua ili. A le ingi fua, e le mwhainga i loa. So e wha pea nā fwoi la leo langa o tātou ia so uma. A mene a mata fwoi ia leo langa o whaifi au, e kaunga fua. E i loa hai o Kirusiano moni lea. So o tātou iaila neila langi mwhātaritali le whio mai o lo tātou li o Iesu Keriso. Wa yaile angelu le na tuna ua fio Yesu le langi a whala o tunga i tangata usini whai mai. Ia, o Yesu le na ua fio atu le langi. E wha pe na foilo na toe fio mai. E pe o lo na fio atu. O winga na ko e sau Yesu. Te sau Yesu.
Le fia fila ni nei e fia so atu e le umi. Ina vaenga lua o le whailonga mo le tangata ke usiano moni. Ia mai ese au tu e whapea e mwhaiona whautua ina tangata ina ia mwhaiona alofa le tasi le tasi. Encourage one another to love and good works. Ia mai ale a whionga pa ia le atua. Tau na whamarusia tātou ia alofa le tasi le tasi. Tau na whautua tātou ia alofa le tasi le tasi. O le au tūla ne nā. E fia so o tuaile vaenga lua le fia finei. The marks of a true Christian. O le mea iloa ai le kerusiano moni. Hallelujah. Ia, a su e lau tusi le perumtau po sifuru fai pelusu malfa. Ia, fata lofan fa feno e trone fia fia tatu ainga. Ia, ai maise o le tino e matua na i tamali i mawhai launga fa le tua matausi. Sa hauma tamai taise o lava yalo mo fa nau. Fa feno i tfo i tatou paanga masani ma ilato uma nga i mai lungo tatou tu lau ne fiafi fa feno i atu mfata lo fatu mai nofwa li nei. Nofwa li i o le atua. Fa feno i atu ai. Ia to uma lava. Ia o lo umawhai no mafuta mai lungo o penga te whai langi. Fa feno i atu i le awauna le atua. Le pulo tatou TV o le Global Kingdom TV channel. Ia i New Zealand ngau sunga Pastor Mike Faftai tele mo le avanoa. O la mawhai o na tātou mafuta e ala i le upua le atua. E pēru mta po sifulu whai po e lusu malwha. O ia lo a ngai ai le autu lea whape mai. Ia mwhai o na whamarusia tangata e mwhai na alofa le tasi. Let us encourage one another to love and good works. Ia mangaruanga le lei. Pēru sifulu whai po e lusu malwha lo whape na wha Samoa iai. Tātou whai tau mai ai ia. Ia tātou mana tuna tu fo'i le tasi. Ina ia tau whaatupu ai le alofa mangaruenga le lei. Lau toi whai tauina. Ia tātou mana tuna tu fo'i le tasi. Ina ia tau whaatupu. Tau whaatupu ai le alofa mangaruenga le lei. O ila leo tau mai ai le autu lea. Encourage one another to love. Ia. Whamarsia tātou i le lofa. Ia lofa i le tas. Ia pe whautua fo i lesi e lofa. Pe whamarsia fo i tātou i le lofa. Pura oi pola lau wha Samoa sininga le leik. Hallelujah. O le nei translations ia le whapeo tānia o te whia o mai e sosani mai e whamamalama ti le tātou mau. In le God's word. O lo whapeo mai. We must also consider how to encourage each other to show love and to do good things. We must also consider how to encourage each other to show love. Pe feo na tātou whamalosi tangata, pe feo na tātou whautua tangata, pe feo na tātou whai tangata. Whahani pe ale lofa. E se soka umare lofa. E wa uma fo ile lofa. A mai tu spaia, mana tu natu le tasi, tau whaatupu longa winga, a tala noa le tau whaatupu o whasamo, pe fōringa mai ua, wa kau ua mamae fōre le, o tau whaola hola, wa le ola le peni, olo ua nganga, tau whaatupu ai le alofa, mangaluanga le lei. Ia ole version ole isi ole whape mai, we should think about how can help one another. We want everyone to show love to each other. We want everyone to show love to each other. We want everyone to do good things to help one another. On ERV of Apemai, we should think about each other to see how we can encourage each other to show love. Or show love, show love. O whaani o le alofa. O versions ese po translations ese whapeotania. E sui lava la to whaapunga. Ai le key words le kokongu. E le usuia. O le alofa. E o nei whasamoa ia wa mai e whasamoa aiva mai tau whaatupu ai le alofa. Mana tu natu le tasi no inga ke ngofo mai mafau mai nga i whai au fōrele. E kau whaakupu ai le alofa. E ngofo fōi whai whiau mana tuna tua turi tino ke riso fōi le. Ia whaatupu ai lo nā lofa. Ma ngai au nge mātan tuna tunga whapena.
Ai le pasi lu mo le tua le alu mana tu natu le stangat. Ai ele o kau fa kupu le lo fa kupu ngore. Mana ia fa Samoa fa ma ia tanto mana tu natu fo ile tasi e fa tanga la le tua lo mana tu natu les o lo mana tu la alu les. Ele o winga fo fa pe alu la utane pe alu la wava. Ne ele o se maka fa ele o se mau fa ka ngi ngari mede. Ole mau e fa tatau au keusiano. E te nofo ai ma fau mana tu natu. Think. E te mana tu natu le tasi fole le tau fa tupu ai le alofa. Ai mana tu natu la pe o la tau mo fai tau fa te ese lo wita. Le ai tau fa tupu le alofa. A fai o kau mangi fingifi le alofa kasi me fai lo tua oi kwa mafia le alofa le ia. Fai ngau le alofa mafia le alofa le ia o ele o mangifi le me. Hallelujah. O le tāua i o le tala. Ona e au ngā mora au keusiano le ona pōnei. O le whautuanga la apostolo lo whai le tasio e kālesia. Sava vali le alofa. O le me whai aso uma. E se pō le aso le isa vali. E se pō le aso le ila. Nei e sa vali ya. Peru aku i le fale lale. Nei e kakele lele aku i kau le fale. Nei e laa. Pe anga i lumar pa laa. E sa vali. E wha ngā upu sa vali. O sa vali le wha ngā i vai. E leo fai mai ia tolo i le alofa le mai sa vali. O le sa vali o le ngaluenga e fai aso uma. E fai e tangata i aso uma. A o fai mai la tuspai. Sa vali le alofa. Longo winga o taimi uma e tua i alofi vai o le tangata o le tua fonga ele o le asa vali. Mana tua love. Love. La arva nga vali. Love. Anga vale tamutau. Love. Mai sa vali le alofa. O aka mea uma e fai lo langa. Fai le alofa. Sei sila kanga kofa. Pona sa va ai. Yeah. Vai alofa ia. Praise the Lord. Ia tupu o tanto manatu menei. Langon mafuangana no saini mai le fai pesa ura mai lano. Ke manga o kau ke usua le pesa lea. I love you Lord. Ona pesa leo tangata mama fau. Langa o me momo wa tanto mautino lavo le tua wa alofa mai wa uma nga kupulu nga mea. Ai o le tau mafau tanto le tangata po le alanga tani atu le tua pe fa mata o le upule pese ai e sau mai la ngutu tu lo po pe sau mai le fatu ato. I love you. Po le aso tanto ngona a fai e mawhai a tangata ona pese I love you i le atua. O le fesili whawhenga fai. Whawhenga nga activate le lofa nga. Fai mai tala Yesu. O tau umai alo lofa mai te au. Tausi au polo inga. O le whai longa nai loa ai. O le whainga le whai ai le lofa o tangata i le atua. O le tausi. O le ola ai le upua le atua. O le tausi means o ola ai. Savali ai. Hallelujah. I lo langa wha keusiano lantou. E ta tau lava na ola le keusiano ia masoifua i no fuanga tumutumu wha potonga whapea. E ola i le alofa. Mai alo matua whautua ina lau keusiano. E ta tau lava na ola i le alofa. Wha poto ona o le alofa. E wha mamalama foi lau keusiano vahenga nei. E alan poto lau keusiano o le alofa. Au heila ne keusiano whafonga mai pe mai moa mai lungo o le tātou upenga ta whailangi e poto e leo sea lo whanai whai. Wa tele wha potonga e poto e leo lea lo whanai wau e kukung. O lai wau e siko inga. Po lai wau e se lo makua inga. Ne ai whai mai. O le mele ua laini wha atonu e lea tuola au keusiano. A poto. E poto ono le alofa. Se sila foi la ia nei le pero se fulu. Ale. E pero se fulu fa po lusuma lima. Van vega ko ku uangere po.
E peres fulu fai polusu ma lima. Ya. Wa e kaungu ye oi e pelu. Ia amele sau lo fai polusu ma lima. Ia. Amene. Ya. Praise the Lord. Le lau toi fai tawina. Fai maia. Aua le la foina fa porpotoina o i tātou. Pei ole masani o isi. A ia fe faa maa whana ia. Ia ātini e foi o na wha pei na ua tau lo le aso lo tau lata mai. O le tāua i o le whautuanga le whionga pa ia le atua. O le mafuanga le na lai o na whai wha porpotonga wha pei nei. Mele lai o na wha potopoto tātou wha potopoto le au keu siano. O na o loo au mai le whautuanga. Au angi i misi. O le upu le o loo mai i au le la foina wha porpotoino tātou. Seis whaupunga. Au angi i misi lau sau wha porpotonga. Pe o mawo o anei le fiafia, anei le sau noanga foi le usoa. Mai e o le me le leile fai o le me ai, o le me sau lutu. Vi ia le atua, whatalo fo lo tua ma fai, mo foi sau mea foude. So leo langa lao keu siano, the Christian life, to believe in community, e ala unga poto. Ona la ia wha mawhana le tupo i tolu. A iai se wha potonga e wha poto a ele o mawhana i stangata. So ele whakanga en kuspa irma, wha potonga na. E ka kaunga whair kala foile whai aonga. School dismiss. E ka kaunga whaka ape. E ele ka kaunga in wha potonga wha penape a whai ele o tupu ai ele o whanau ele le wha mawhana ina. So se wha potonga e ta tau na ta aper potonga ua mawhana tangata. So kasi anga i potonga e se ta ua lumo le tua. O le anga i mai malo su mai. Ia ma tātou mai tātou te poto. E wha mawhana mai le tua e tātou. Amen. Whai mai wha Samoa. Aua la whaina wha potoina o i tātou. Pei o le maseno isi. Whita wina le a whoi le versional ERV. Well, it's easy to read. Find my. We must not quit meeting together as some are doing it. We need to keep on encouraging each other. We need to keep on encouraging each other. So mga umia lea, whaawau pēr mele wha mawhangwhanga ni suris. Au yelan wha porpotonga lo mai mo mai e le o whaawa wina wha mawhangwhananga ngā whawewe lango o loto tangat. So e le pasi e lumo le tuana porpotonga. Ai foi nesse porpotonga e whai a ele o mawhangwhana i se si e whape pe ia se se kako porpotonga le whai. So se mea lava, e whai lava i ai le tāhua. Le whai laua wa whautua mai le whionga pa ia le atua mo tātou, le whai mai le ERV. Or easy version of whape mai. Some people have stopped meeting with a group of Christians. But that is not good. Detail o le version le. Some people have stopped meeting with a group of Christians. E iai tangata. Wale o koe iai ngi whaporpotonga keu siano. Wale o koe fia awaila kou i me whapea. O i la leo te loe wha sao en mawhawhawhore. Siria kuare ngofur whare so le loko ai ngai lor sau le loko. E siria kuare loko ngofur whare. E sao le loto wau kere lo penga e whafonga i ngā leo a ua whalongo ai. Ua whalongo le leo ngā e siria kuroko ngofur whare. Sao e loto mauta mawhana whanai. Nai lor sau le lotu ai le mawhana whanai. Au yes tanga ta whape na e masan whaalongo se leo whapenga. Lo inga se le loku rai loku ai. E leo mawhanga i le loku. Sui ngai lau loku pea e leo mawhanga i lau loku. Hallelujah. Au lea o onga na whionga pa ia le to. E lea lau au mai le whaita wina o whapeotani. Some people have stopped meeting with a group of Christians. Whatalo folo to au ma whai o kere koi misi. O kere koe misi. O kere koe misi. O kere koe la fo ia fa potonga nei. Fai mai le version lea. But that is not good. E le o se me le lei
le nofor tangata e le to e sau e awai e potpotonga e potopotoali au kirsian. Amen. We should all continue to meet together. E kana whea ngai lare me leo lea. O re tātou wha wau pēa o re whaino hai ma futa whatas. Vai nare maa ngai o re kaku whaino hai. Le whaua wawa ia ko kou sirisira mai sole. O le hae wha wau wale au le lei ma le la le lei o tātou. Ai umai wha potonga le. Ke a ngai lo maota malolak. Whalongok. Pe yeise mea na ua. Koe wha malo sia mai oi to tonu. Amen. La whaitau a tōre version le ka ko wha wai. Some people have stopped meeting with a group of Christians. That is not good. We should all continue to meet together. We need to help one another to be strong and brave. Kasina le kaua le yonga mana ambia tato poto. E ke feso soangi mai o so soangi e ke feso soangi yange e ke feso soangi ina ia mafai le aingo le tua no malolosi ma wa ai le o le tasile ta hu o poto a faina poto la wa lolofa o mea ia e whanawhanau to tonu. O le whamalosi. O le whamawhanawhana. Amen. Tupu ai le malosi e tupu ai la ngona le lei. E a ngai e tangata. Saulesi e sa tau whawaiwai ai umato o toe pe o koe maua mailo na malosi. E koe mo moe ai. Amen. Whai mai o le mea silini na o na tāua. Ia matātou loai. Bola tala tele fio mai dede. So if so swani ya uya te o te so swani mai e tau. If so swani ai tanto listanga. E fa wau lau ta mo e. Fa wau lau ta mo e mare ono sai. If so swani ai me le o mafai ona maua. E me le o mafai ona maua I e maua mai lau fautua e maua mai lau fa malosi ma lau fa mafanfana. If so swani ai le tasi. Ile ola ma le tupu faleanga. Mela le ino tāua. Ma fuanga le pa ole longo. Il Samoa e pa ole na longo. E fa manato toi tangata. Wo o te mi fa potonga e poto le fa na ua le tua. Watu no ifa fo. Ke le fa longo ka se longo. Ai kar kaimi. Kala ko ifa fo ya tunu ulai le se longo ka kang ya wa fo ngo fo ile se ngo ko kiki pe o ane paka ngo fo ile. Ai e o umar kaimi laka lo kaimi ka fo yo mai ka ape o ka mama me o yai a fa ina ka le longo mang ele la ngonga mai manrewa ai o ka nga ka le longo le waki e o umaya ar Samoa e tala na longo ko fa popo yai mar kaimi e fa lo tu yai wo o le taimi o potonga le au fa tua wo o le taimi poto ai se fe tu fa me foi le laiona o tau maua mai le winga laiona le ngata ina umare upo le atua tatu toi atu I fafo toi feo fofotai ma toi taratala noa ma toi whairi puti ma toi e wha soa wha mawhanawhana ai so le winga tonu na o le melea aua ne I lafo ina wha potpoto ina o tatou pe o le masani aisi ois ei oi me nga te la ngona I ke fia saua ngei me fa pengei saua me fa pengei saua poto saua mafuta saua feilo ai tupu la ngona le le tupu ma los haleluya ai la me silon ta ua nei ton e fautu ai nei tanto uma I fa tupu le lofa tele lo taimi se tangata o lo le leina mo lo lofa na tai ao le lofa moni o le mawhai na whaato I laloina oe le leanga. Ai mawhai oe na whaato I lalo leanga I le lei. Au le fiafi nei e mawhai na tau whaatupu lo tātou alofa. O le alofa le ta mawhai mori o le au tātou māmalama wā alofa o mā tātou e se le alofa. Alofa o matatou ai e yeile o onga male lo loto le lofa fale to e tatauna maua uma e tatou uma o le whanongolongo whafonga na whiong pa ia ne tua tatou o le tala Yesu sa whai o le Iohannes umatou whai po tau suma whama tau suma le o loo ia ina le polo inga male mea foua
Me fou an ko Yesu nga. Ele se me tuai. Me fou. Fai mai fo batol su malfa. O le polo inga fou o te tu watu ai a te outou. Ia outou fer fani. Fa peo na ou alofa atu ia te outou. Ia fer fani foi outou. Fa fonga me fou o tu Yesu lau so. Ao lei maliu Yesu. Ao lei tanu mia foi lo na tino tunga mau. Awa mamulu mailo na leo lea. Ia outou fealo lo fai. O ai tu ai ngā whainga o leo langa nei. Ngā paua leo le mea e tau te manu mano ai. O le alofa. Leo tatou a mata atu whaapea. E le mawhai e pongi sao na tuli le pongi sao. E le mawhai e le leanga o na toe tonga fiti le leanga. Ngā paua le mea mawhai o na tonga fiti le leanga. O le lei. E le mawhai e le leanga o na toe whaale au ngā ina le leanga. Nga o le alofa e whaale leia leanga. Nga o le alofa. Ma whawhauru tala fo le ne whaatino le sao nei tama. Ina wa ai mamao ato toi fo i mai le atali. E le iai e mase leo fo le whaapea e tamu whai loto. I se ita po se ino ino. Po le angi mea ngā lau lau. Le ai na mo moe. Na mo moe. So ole mana onga la amale mana onga le upo le atua le fefi nei. Tato uma o le tino ke riso o whafonga le pōne nei. A matona, toi wawa ai na ia mawhaiona. Whautua tangata whaamarusia ta ua le lofa. Le lofa. O le lofa, o le autuna. Whai mai paulo le kale sikolose, o le fusi. O le fusi ato toa ona le lei ai. O ina whai po sumatolu, o matau po sumatolu. O le whai po tolu sumalfa. O lo whape mai ai le tala Yesu. Ia o tou wheanu whani. Mana ia whapeo tānia whai mai. You love one another. Love one another. Love one another. Just as I have loved you, you also are to love one another. Whapei o nā lo whātua o ia te o tou. Ia whape nā whoi o tou o na whai. Nā lea tātou mawhawhaure upo le pesele nauso nei. I love you, Lord. O le are whainga e tātou o le mele o le I love you, Lord. Whawheo na tātou whai. E le ngata wa o Yesu le whai mai. Whapei o Yesu le whai mai. Ia tātou wa lo lofa whapei o ia o nā lofa mai. A leo o tuse le whātu pese le pese ma whōringa mai. E toi a lofa ai li tangata lea. Ia Yesu. A tau nu e whapese ma whauwhaunga whātu pese. E a plai le lofa leo Yesu ngā lofa mai. Tātou te toi a lo lofa ia Yesu. A o le mea mua mua le au mai Yesu. E a plai mua mua le tangata. Lewa umanga tō mai le ma le lofa wha le atua. Wha mai Yesu. Ia o a lofa i le tas tangata. Love one another. Just as I love you. Whapei ona o lofa atu. Ia whapei ngā uma. Whapei ona o lofa atu ia te tau. Ia whapei ngā uma ona tau lofa. So o tangata la. O le mea whai o tangata. E apply o tangata le lofa le ngā lofa mai Yesu. Wa lena whawa ai uma tangata e whate te inga. Lofa mai Yesu ur avelo na ola Yesu iei tātou. O le whatinonga le tangata. Whatino e whapei ona whatino mai e Yesu. A whaita te pese pēra au tonu mara au whātou tua upune pese I love you, I love you, I love you, Lord. O le whesili le tūla i mailo mawhauwhau. Whawhenga o whaia na mele ia Yesu. Ai whawhea whoi ona o whaia le istangata. O le atoi ngā taimi apply ai le lofanea. O le atoi ngā vaikau, o le atoi ngā sise ne apply ai le lofanea. Manu kako pese uma. I love you, I love you, I love you. Ai awar kele yo I love you. Whako aru aleo yengo Yesu. I love you, I love you, I love you. Wako. I love you, I love you, I love you. Wongo. Wongo lei I love you. Ai whawhenga whai ngā ongo. Whawhenga whai ngā whai lesta ngata. Whawhenga e whai mai whai whiau. Whawhenga whai whiau ia oi. Whawhenga e whai e lesta ngata.
Fai lo kwa oi, e fa pingo fai. Fai, e fengo fia. So le ke le yo le songa ngi mo kako. Te le yo le sona nei mo tanto uma. Hallelujah. O le vala aula le o vala au ai tātou e Yesu. Vala au lo na lofa. A tātou mata nei i le tala le sau le mo mori o anem tau poe wha. O lo o whaahani mai e le tua i ngā tua. So le suia sesi le neito le tua, le neito le tua le lofa. Le ala wai lo uma e tātou i lau whaola ina le neito le tua le lofa. A o le lalo langi le o. E leo ia sesi o e leo no lau langi ngā mea. Mai lei foi sesi o lau langi e malama le lei le nā tūlo le tua. O la e fia mata lau langi pe whape i le tua. E fia maka lau langi pe whape i le tua. A waina e whaali a lia lau langi le nā tūlo le tua. Wow. Oi. Tātou uma, oe ua whaolaina matalia Yesu, maola, ma lawea ina Yesu, lo na olanga ua whamangalo Yesu ang sala. La e fia maka lau langi pe whape i le lo fo Yesu. Whape i le lo fo Yesu. E fia va ai mai la lau langi. Wa fia va ai lau langi le lofa fa Yesu. Ale va ai ai langa o le isa Yesu la ronge. Na oe alo lofa ia Yesu. Na o tātou. So le ole a ongala ia mawhaionga. Kako apalai an mele ia i loa ai lau langi. Langa o le tala Yesu na sau na i le whai upotosu malima. O le mele i loa ai lau langi. O so o moni o tau. Pea o kou whea lofa. So le va ai mai lau langi tau te ano lofa. Oh. O Yesu lana. E uia langa ule va ai o matai ia Yesu. Au lava lo va ai akura vaenga la. Walava lo va ai akura fai fea ule la ungo so o mai ile. Lungo TV ma lungo Facebook. Walava la o keilo ai. O fauringa la fa Yesu. Fauringa fa Yesu. Sa ur mo pior vai koe. Wa isanga mo e kongi fa pior vai. Wa fa pe nana tulo tangata. E manga o har tangata i e tau ia me uma. Mga o tangata e tau i me uma. Angaleanga mai, angaleanga atua. Fai mai se kala, fai aku i se kala. A po mai, kam fai fo i po ak. A le lo loto i o le tango mai o Yesu e whaani. Ali le me tau o le lofa moni. O i foi e lo ai o le fai longa le o le kerusiano moni. O le fai mai o Yesu. A lofa i le o ita mai. Alo fai le oita, fai lo tua ai, alo fai le oita mai. Alo fai le na avela o ele koe o mai. Fai alo fai le na avela o fanga vau ele koe o mai. So o le o langa pe foringa mai fai ngofi. A tanto mata ai le anga me so malie so le ola ai I le mele. So le o le mako amenga le ile pesele ngo fala ngo mai o so le au. Heaven on earth. Wakako o mai ngile nga ngu o le langi kau ke hola I lau langi. Wakako o mai ngile langi hola I lau langi. Amen. Ina ia awani avea lotu fafa pea tau ale o lotu. Lotu. Ia o leila o fa loku. Ia umafole pese loko o mai koe hola I me fa lau langi. Ia o le hola ina o le upo le tua. O le hola ina o le langi I le lau langi. O me fa le langi. O le alofa. Fa atupu le alofa. Le lofa. Ne ingo hai le ministry ngi. O le Agape, po le Agape, Christian Ministry. A whafonga mai furu tata o mai moa, o le ngoa le ministry, o le Agape, ele o le ngoa ngal whai au whamon mole. Langa I stangata wala, o mai whamon mole pe ma waku Agape whamon mole. Lai o Agape, o le ngoa le ministry. Whai mai le Romas fuma lua whai pisa furu. Ia fe faa pele ai I le whaalfani o uso. So o le lo loto I te lo le tala noa tu spaia. Fai ngoa le atua tātou o mo meo o le au pele. Le au pele, beloved. Wala na tau whapena o na makuai o le whakua ko le atua o tātou. La au pele, la au mana me ai.
O le vaaila le atua ia tātou. Tātou anga pele. Le la tusi ma le apostol fai mai. Le au pele. Le au pele ia tātou wano lofa. Le au pele. Sei manga ia wha e mora kusi le momori. Ana mi tau poe wha. Wawe le su e le. Ka koun mene. Le au pele. Ia tātou whea lofa. Ese le manga i o le mea lea. Momoni ane mta upoe wha, ia nei ei le whai upoe fitu, ma le whai upoe walu. Ia manga i ala le tātou whai tau mai ai. Wha Samoa le au pele ia, au pele. Ia tātou whea whane, a wā mai le atua le alofa, o i lato uma foi o e alo lofa, o whanau mai i lātou mai le atua. Wa i loa foi e i lātou le atua. Whai upoe walu, ia? Oka, e sole ne manga i runga me. Hallelujah. So kanga e whai kau koe whapeltani ele i le whai upoe fitu. Hallelujah. Whai mai whai upoe fitu o the New Living Translation. Dear friends, well, let's see translation for my beloved. Let's see translation for my friends. Dear friends, let us continue to love one another. Ale for my lau pele ia tātou whealo whani. Whealo whani o lona winga o le whealo lo whai. Alo whako side le, alo whako side le, alo whako vaianga le kongu iri, vaianga le kongu mai whafurwhare ie. Whea lo whai. Ma ngai e whapetane wa mai. Dear friends, let us continue to love one another. For love comes from God. Anyone who loves is a child of God and knows God. Verse 8, but anyone who does not love does not know God, for God is love. O le atua, o le lofa lava ia. So, ko kele la kaka le vai le atua. Ai mai le atua ia lo lofa tātou. Wa lava tātou whai masui o le atua. Amen. Mea ka ke whaalongo, istangata ka ke kaule i oe fo i whanangina nginga a mai a mākou, whai whiau mai o mākou sui vai o le atua. A fsirke le, a whawhera, a whawhera lausunga. Sui vai o ai. Kako umo sui vai o le atua, a e alofa, wa vai laulangi a oe, o oe o tangata alofa langa o le atua, le alofa, e fia vai fōringa o le atua, le alofa, my God is love, o le atua, o le alofa la vai, a lo lofa la tātou, ia. O lava ngai mali, e laulangi ma vai mai, ia. Vai le atua le ai, ia vai mau ke alofa ia, oe ngai lo leo le atua le kongu ia. Peo le sikamanga whai a Yesu, anga whai lo mai a matou tamanga, uma leo makumangau. Mai Yesu, a e vai mai a iaha. Wa e vai fau tama. Langa isa, langa o tama le tonu ia tau. A ina se se la langi fole le fia vai a Yesu, fia vai le atua, fai le vai a kuia oi. A vai mai lau kama. A vai mai a. Man, a vai mai lau uso le e kuwa. Ia vai foi a Yesu esa, langa o le lo foi Yesu le, ia ure o ke lo foi a oi. Mea ngo fai a kuia ia oi, ku mea ngā wai whanoelo wanana. Ai sau ia Yesu e ke o lai. Hallelujah. O le whai upu la le, whai tu ma le whai upu e walu. O loo wha ali ali mai ia i tātou. Le mea tau o le lofa wha le atua. Whai upu e suman lua. Oka le maa ngai a whai upu suman lua. E lei wa aia lava le atua se tasi. Se si mailo au pefa penga wa ai le atua mua. E lei sis. Alan me le au mai e Ioane. Whai mai. E lei wa aia lava le atua se tasi. Sa o le lei. E lei ase so ka koua wa ai le atua. Alan me lo ai le ua tato wa ai le atua. A tatou fealo fani. Ua tu maule atua e to tonu ia te i tatou. Ua a toa toa foi le alofa ia te. To tonu ia te i tatou. A vai le iei. Ese le maa ngai o le me lea. Hallelujah. No one has ever seen God, but if we love each other,
No one has ever seen God. But if we love each other, God lives in us. Ele iwa ayo umata ile atua. Aya ua lofa ya te utou. Olo ia ile atua tonu ya tia. E tele isila sila ma iwa ai ile atua. Aya ea lofa ile istangata ile lofa fale atua. Ngaya o ile atua. Amen. Na awa tonu o ile atua. Vai manga ia yon men. Failonga va ai la ia ilo ai la langi. E uina le va ai la langi matangata la langi. Mele fa mai Yesu e lo la langi o so moni o tou. Pe au toua. Fe alo lo fai. Pele iwa aila mata o tangata lau langi a Yesu. Aia vai mai kau kia lofa. Malava mako ngā i loa i lau langi. E lan tangata lofa laloi for nei fale. Amen. Sei taro talo mai limo tangata lofa. So. Hallelujah. A tato maka mai TV. Ya. Ia le tua. Hallelujah. Ke loi. E a fia lau langi. Ono le lofa fa le tua nei atoi. Hallelujah. Ai amaka ka ko. So fai ka unga ko mai no tele fa pe. Believers will impact the world by showing others God's love. Believers will impact the world by showing others God's love. And this must begin with the beloved heeding the instruction to love one another. E amaka ka ko. E amaka ka ko me le lofa iles. Ka kou ia leu a mai whakunga, a lofa le tasi. So a makala ka kou mea, mata tātou tātou wan lofa. Te leo tangata whaolaina, o le leo lako vivi, o le leo a le makuā le a lofa. Hallelujah. Whailo tua oi ele maua i, whai ele maua i. Ka ua ia tātou poto a. Menge nga whaia Yesu, o re koe ngā lofa, leo tātou whanongolongo le lofa le whale atua le Agape love. Agape love, e to tonu me ia tau o le sacrificially love. Sacrificially love. O le lofa whaosta ulanga. O le tuina mai o le tangata. Ele loto atoa, whaiali taulanga. O e oa ele oti. Nai sau le loko ni to lima whai polusu matasi. Ele ia ngasala, vai, whawhongma, ele ia ngasala. So ele te taula na oti langa leisa na ngasala. A lena tu ina mailo na ola mo tātou o le lofa whale atua. Amen. O le selflessly love. Ronga winga o le lofa lea, e le manatu whaapito. E le manatu whaapito. Mai so stangata o le atua e lofa whaapito, e le aila. E koe suila i kikia, koe whaiala singa suinga fōlele. I ngai loe o le lofa whale atua, e le lofa whaapito. E le lofa tau o lana whanau. E le lofa tau o na lava tangata. E lofa so sesi. Wa e koe ngā lofa ngā lau a maka ngā automai kei mi ngi fafo. Wa maka ngā automai le lofa ngā aia ngā orang whanga. Wa ia se poku fole le loka i kamakia ai la kuisi kong. Me ngā ka o le lofa apito e leo se lofa whale a kuanga. Me ngā o le lofa whati a polo. Selflessly. Longa winga e le manatu whaapito, e le whaapito le alofa a e kukusa umaka ngaka. E o ngā whaile upo le tō mo tātou langa oisi a inga kai ko whaka ko lima urungari le kong. Kiri o kunga kaka le walo kalamele kupe luosfu lima ka maiki. Ia sau lo mawhawha o ungar ko lua la whanga o ka oka se la fulai o. Ia kei a lewa sau whaka ele ngai ka maiki whape, maki ke ak whape, alalao e ave whawhanga o. Mo ke whape la lao ave McDonald yang ale ka whawhao ngai mea i e dus furu le. Wai o le lofa o le lofa le tua le sau le tua whape le sau le tua whape o ke lofa miliongea o ke le lofa makiva. Le sau ye su fai longa lona lofa ye maua mea le inga lofa o le ka sini inga lofa ye le tua sau. O tato uma o e na ngasala. Amen. Ar kai mingi le o fa o le inga peo kau le lofa ka ngasala. E paso me kai ngoi la kuia lo ko le vai se me ngale au Yesu ele ino Yesu fa mai na lofa mai lava o ia a o tato wanga salapea
O ka se manga ia ka ko whaia unconditionally love. Wa lofa uma ia ko kongo Agape love. E le whaatua o ia. E alu ale lofa lesi ko i kwa o ngaka o i. Ale lofa Yesu e le whaatua o ia. Ai afia. Pei se me wa afia i oe i lau savaringa. O i ngailo ai le whai longa. O le kerusiano moni. Hallelujah. When we are offended, we can practice loving each other well by forgiving one another. Conclude a kwaile a onga le fefinge. When we are offended, we can practice loving each other while by forgiving one another. Efeso 5, Efeso 4. Ka fai kau fa kasi ma le Efeso 4. Ya on ko ka punge fa lua lo kuspaia. Efeso 4 fa upotol suma le lua. O ka se manga i ore ngai fe au mai mo tanto uma. Hallelujah. Tanto fai tau fa tas fa upotol suma le lua ia o tau feanga le iai. Ia fe muti vale ai lo tau walofa. Ia fe fa manga lo ai o tau. Fa peo na fa manga lo ina o tau le atua ya keriso. Nga ole fe fa manga lo fe fa. Ole upunga fe fa. Longa winga tala no e va tangata i to lua. Oi foi ai nga le lei wa kakaunga fe fa manga lo hai. Fe anga le ya. Fe muti vale hai. Oi foi se runga li o la lava e kau fofole muangai fe fa manga lo. Oi foi ni numa ni afioanga fe fa manga lo. Fe anga le ya fe muti vale ha i lo to wolof. O le melo muti vale le lo fali o le mem fai ka u. Fai ta u. Langa o le ua mai ata u fa tonunga ia fe muti vale ha i lo to alofa. So le fai longa la o tangata e lofa mon. O lo uiti ngā e manuma lo mai. Ia i lo o tangata alofa. Hallelujah. Le maule tatou amatai. Mana tu natu le tasi. Whafkai le lai ko whange po mai mawhawhau le tasi. O le positive side le tane no ai. E leo koe ngā me fure mawhawhau ongo se mea leanga ngā whai. Mai, mana tu natu le tasi. Ina ia tau whaatupu ai le alofa. Whai angai ngofo lo maota mo lo lawa. Ai mawhawhau le tangata. E ka lo whai si ai ngā fure le ia. Whano kara kia lofa i ai. Tatalo mo nā tangata. Tatalo mo nai. Tatalo mo natina. E ka lo whai a pai mana whai. Tatalo mo ia. E ka lo whai a tapito whau mo o ngā whau. Ia tatalo mo nā ua. A tau whaatupu ai lea. Lea lofa. Ia. Whata lofa le lo tau. E mai whai ia. Ma lo lava. Wa mai lo lofa nefia. Whai ai wa toi tātupu. Whai e po toi tātupu wa toi tātupu lo lofa. A tātou e mai mo mai o tau whaatupu lo lofa po ngai kau a maka ngai ma whau pe whai pene ai. Ia i lo o tangata lofa. Whafonga mai le a ingo le atua. Paua leo au penga i mawhai unka kou la asia le langi ngei ma le ola e whawa o le lofa. Nā ngā tātou matamata tu spa ia po a mea uma e whai ai a misi le lofa. Ma le mawhai a ngau ngasa. O mea uma kau ke whai a e le misi le lofa. O isi mea, o isi kuka e whai a ngāru e ngau le laupele ma le masima. Paua leo le kuka e apala e le kaunga misi le lofa. O le olanga sa vani o tangata i lumo o le atua. O lo soi fua ia so uma, ma lo uola ia so uma. Tauana ia o le lofa. Ia? Ia le nefiafi te lo le, o le mataupuna mo tatou nefiafi. Ia whamanu ia tele le atua i so tatou. Ainga whamanu ia foi le atua tatou wompa anga lo mwhaino mai mo mai ia. Tatou ainga foi mai e mai mo mai. Shea tatou, shea le upo le atua. Shea lunga o penga te whailangi ine mwhaima. Na oi, o mai masani. Ina ia mwhaiona tupu le lofa tangata umakua le aima se lofa. Amen. Ai tele isi tangata la e foi ina isi ainga ngi Samoa.
Mo feika inga la ko inga fafo pade ko ala lofa mai ala vanga ya kako. Pele lo se kupe mai ka uno o le lofa le pele lofa mai tangata. Ai lofa le tua ya. A fai fo te lofa. O e tangata manuia. Amen e fa manuia le li tu lai mai fata lofa se lima e lata yai mai fai yai vi ia le tua la na upu o tupu ai foi lo lofa ne fiafi. Amen awone ngalo awone ngata nei awone ngata va pe ia nga nge ia e kupo le lofa o ka ia foi me masang. Ia lo o tangata lofa. Tupu lo lofa. Fana lo lofa. Mai tu spaia ele uma le lofa. Hallelujah. Ele uma le lofa. Mai ia ka ko pese kasi ia pese le. Hallelujah. O te lofa ia te oi. Hallelujah. Pese uma mai lava tato ainga. Tato foi tu al fale ia ma tato tono al fale nei. Tato pese uma. Pese mai lo